Hrvaćine. Хвала. Amen uvijek. Dobro nam došli. Čula sam da imate lipih devojaka. Pa naćemo tu što god, al morate bit redovni. И на сиверу Бачки при Бунєвцох затримани обичай облїваня. У Баймоку хлапци на кочу зоз запрагнутима коньми, оквеценима зорґоновима конарами, зоз музику, на други дзень Велькей ноци ходзели облївац дзивчата. То традиция котра ше чува же би швето було ище радоснєйше. Meni su jako puno dolazili polivači dok sam bila mlada cura. I sad sam to rešila da priredim i mojoj curi. Дзивки чекали леґиньох и за тоту нагоду ше рихтали днями. Dočekali smo polivače, pa bilo je lepo, ono, to jest momci su se raspitivali da li smo mlade ili smo neke matore babe, ali našli su što su našli mlade, lepe devojke i lepo su nas polili. Svaki put dobijemo narandžu, po jaje, okite nas devojke. Дзивки ше полїваю зоз воду зоз студнї, даєдни дзивки сцекаю, та их нє лєгко облївац. Da, ja sam jedna koja sam bežala u prošloj kući i bilo je, ono, lepo. I nisu me stigli tek posle ćoška. То состойна часц обичаю котри млади превжали од старших. И так од обисца до обисца, зоз писню и танцом, прешол вельконоцни пондзелок на валалох на сиверу Бачки.